Komið að blessið og sæl. Við skulum byrja á að líta aðeins á líkitölur úr rekstrinum. Einbytuna, auðvitað. Veitu hvað með röddina? Varlega. Við klána að basa rödd svona eða betið til fólks. Vaxtaverði skuldir og veltíferhlutfall. Rekstrarhreyfingar, fjárfestingarhreyfingar og fjármögnunarhreyfingar. Að lokum kikið svo aðeins á arðsemi eigin fjár. Það þarna neðsta blaðinni, hefði viljið. Já, akkurat. Og svo auðvitað framlegði hlutfall rekstrar og veltu hraða eigna. Og þá getum við bara byrjað. Ég hef aldrei heyrt neitt sagt jafn skýrt. Einmitt.